Sararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Alat lang, patidig di palan. Patidig di palan. Okay. Sige, gabos baga. Wala baga kita partner na ano. Na, warang ano. Wala kita kibed ngunya na pagkahapon. Alat na mahanap kita Oo. Naubos. Naula subuyo. Igwa. Aloy na akong pindot. Di ba nagtanog niya ako? But anyway, maray na pagkahapon sa gabos sa mga paraantabay. Sabi nga ni, ano man da ang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon. Basta ang pamilya, nagkakasararo. Kayang-kaya yan. Sa giraray po nitong mga kakaibanan, ngunya na aldaw ning Biyernes, TGIF. Thank God it's Friday. Thank God it's weekend. Mga tugang. Happy weekend. Yes. Daing iba. Ang pinaka-sexy kong partner, ngunya na pagkahapon, Ate Jen. Marahay na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay. Kaiba tamad, ang Solomente asin pinakagwapo kong partner. Nagbubulan kita digdi Kuya A! Or maray na pagkahapon, Kuya A. Hoy, maray na hapon sa imo, Ate Jen. Pero pahit ang pambubolat ang niya na pagkahapon na ini. Ano? Oy, kasi grabe ang init. Iyo? Maray rin nag-init na. Kasa naman sa... Mamaran na sa mga linabahan ko. Pero pasiguro man giraray kasi may nabigla sa nabaga ang uran. Iyo, totoo yan. Di baka pagkampante. Tabaka kung may binalaybay, iling-ilingon, tabaad no, biglang umuran, sayang kang paglaba. Madodoble sa pagal. Iyo diba? baga. Pag nadoble sa pagal, mamurusot na. Ay, sa mga nag-aantabay, ngunyan, sa indang mga harong, good afternoon, Tabi. Sige daw, gusto mi man mamatian sa indong mga opinion. Kamusta ka mo dyan? Sa mga nag-aantabay sa tuya sa Luwaskan, Pilipinas. Mga nag-aantabay sa First District, Canalbay. Sa Laogan, Pilipinas. Second District and then Third District, maray na pagkahapon po sa Saindo. Yes. And of course, sa Bicol na rehiyong, sa Bilog na rehiyong Bicol na nakaantabay mo yan, partner, di ba? Pwede po ka mo mag-upload. Pwede ka mo mag-text sa 0938-891-5475. Yan po, para sa mga Smart and Talk and Text subscribers. And sa mga Globe and TM subscribers, mga tugang, open line. Open na sa tuyang linya. Yes. 0927-398-0955. Opo. And of course, live na live kita, partner, sa inyo niyan. Sa YouTube. Yes. Sa YouTube. Sa YouTube. At igwa kita may virus. But Opo. anyway, sige I-follow lang. lang ang po dyan sa YouTube sa ang DCGB News Online. Oo. DCGB Channel. Ang YouTube diba? channel YouTube ta. channel. Kamusta ang bilog na pamilya? Kamusta si mama? Kamusta si papa? Si ate and si kuya. Maray na pagkahapon. Kamusta tabi sa Indo? Yes, si 477, Jen and Kuya A, always nagdadangog sa Indo kami digdi sa Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Oy, mga taga Santo Ani ni Niño. Zaire ni Lola Dean. Oy, maray na hapon po sa Maray Indo na pagkahapon dyan. sa mga kapwa ko Domingueños. Oo, sa mga taga Santo Domingo, Albay. Santo Niño, Santo kuwaw Domingo, pa lamang. Albay. Istorya ko sana sa imo. Oho. Masira mo daw ang kwaw, ano? Yes, oo.
talagang maski basog ka na, mapapakakan ka pa. Baka na sa Lunes may magpadara sa imong kuwaw. Ibaad lamang dyan. Sabi nga ni kan ano yan, sabi kan mga parantabay, o sabi kan iba, bikini man. Bikini man. Oo. Hibag ata pag-araw kaning madali na ang summer season. Sabi nga ni paubos na daso kuhaw. Iyo, oo, paubos na. Tara kadak lang kang nahiling ko kinder baga partner. Aram itong kinder. Saraday. Oo, saraday saday. Medyo naubos-ubos na sa Darakula. Iyo. Opo. Oo. Malay mo may mga nakantabay ngunya na dakula. Ay, na dakula. Dakula. Naiguaning dakulang kwaw. Wow. Iba naman naisip mo. Ay. Ika. Ano ang gusto mo, partner? So dakula o susadit? Siyempre, dakulang kwaw. Wow. Pag dakula ang kwaw, Opo. mapapa, wow. Ika ang... Sige. Okay, so sige padagos na kita digdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. May nabasa lang ako kung kasabago partner. Kasi ngunya syempre yaon magiraray kita sa of course sa taho man giraray kang pandemya na pinag-aagihan tangunyan. Correct. And saro pag sa problema tangunyan sa laog kang pamilya ito or maski bako ta ka pamilya, maski amigo, amiga, 'di ba? Individual. Opo, individual. Mahiling ta dyan. So, tiga-apod na toxic Filipino culture na talagang hanggang ngunyan, talagang igwa. Di ba, partner? Correct. Na sa iling ko, ngunya na Semana Santa, iyo na dapat na pag nilay-nilayan ta. Yes, No? opo. Pag pag nilay-nilayan ta po, kung marahay, o kung ano ang epekto kaiyan sa satuya. No? Of course, kadakol ning epekto ang araw ka iyan, di Oo. ba? Sige daw, sa mga paraan tabay ta, tawan ta kitsansa na mag-send kan sa indang mga naaisihan na pinagsasabing toxic Filipino culture or sumaski anong dainin doon na ugali kan ugali. Pilipino. Opo. Oo. May mga ano ba, minsan kita individually makakasabi kita, mga individual, makakasabi kita na, ay di ko ngaya gusto sa mga araw ngaya kaya na, ugali ngaya, no? Di ko ngaya gusto sa mga araw kaya, pero may nag-exist, no? Oo. So, iling-ilingon ta, no? We're going, apod kayo ni, pasiring kita naman sa karahayan, kagayunan, especially sa laog kan pamilya. Mapuon iyan sa laogan pamilya, Opo, di ba? Maski sa yes. inabagay baga partner, sa pamilya nagpupuon. Correct. Oo. No? Sabi nga ni, kung anong mandang ugali sa laogang harong, iyo manda ang pwede tadarahon pag abuta sa luwas. Correct. So, yaong kita digdi sa, yaong kita digdi nguyan na pagkahapon para pag urulay-ulayan iyan. Kung ano man lamang mga dainin duuyon, no? Mga dainin duuyon na, sabi nga ni, in short, toxic Filipino culture. Opo. Oo. No? Baka Yes. madarata yan pag abot sa pagdakula ta, paggurang ta, which is, medyo bako, suwak. Marhay. Buda, syempre, pwede kita magkaigwaning problema sa pakikisama sa satoyang kapwa, di ba? No, magkakaigwa po kita magkakaigwa kita ning problema talaga, no. Nata maisip kita, nata daw ngaya tabo ngaya sa kuya kaning tawong ini. Yes. Nata ngaya dagit ini sa kuyang tawong ini. Nata ngaya dagit sa kuya so aki ko. Oo. Nata ngaya dagit sa kusutugang ko. Oo. Minsan kaya baga bako kita aware sa satoyang attitude minsan. Correct. O pag-uugali na pag una ta okay lang. Pag una ta marhay ang satoyang gilibo. Correct. Pero ito pala bako marhay as in positibo sa imong kapwa. Sabi ni diba? 2322, maray na hapon po. And ang term po sa Bicol is paghurup-hurupan. Yes. Paghurup-hurupan. Pag-isip-isipan, o ano man ang apod nindo dyan, basta bako lang kita maisip, mabago ta, Oo. tanganing makaabot kita duman sa point na ma-align ta ang buhay ta, especially sa laogan pamilya. Yes. No? Sige daw, partner. Sabi ni M.A. Buendia, saro sa mga
midbid man na tao sa tuya sa nasyon sa pigaapod na toxic Filipino culture da partner. For example, tinawan ta ka ngaya partner ki burger. Nata burger sana. Yan. Tinawan ka na, mareklamo ka pa. Kulang kaya? Tinawan na, imbis ngaya magpasalamat, mareklamo ka pa. Ano kaya? So, tinan mo, daing pantulak. Yan. Iyo ba ka, ano? Oo. May arog ka yan. Minsan may arog talaga ka yan na tinaawanan mo na. Ano man ngaya ini? Naini ngaya ka ni so pantulak. Correct. Oo, may nasabi pa. May, iyo talaga. Okay naman, mahanap pa iba kasi baga ang pirming kaibahan kang burger, itong fries, di ba? May Ay, fries, tas may tinawag- soft drinks. Oo. Natangay ta burger sana. May caller kita. May caller, sige po. Hello? Maray na hapon. Hello. Yes, sir. Good afternoon, Giraray. Okay na hapon po. Opo, good afternoon. Ano po ang samuya na may paglilingkod sa imo or sa imong may paglilingkod sa muya? Yes. Naramdaman ko po ito. Yan, na po na naman sila ni Jan Kipagkaon. Di igwa man po ako naramdaman. Okay. Oo. Sabihan tang may handa. Oo. Oo. Di siyempre, kunwari, ang imbitado sana ako. Mhm. Okay. Ang maraot na kawit ki Pilipino, ako sa imbitado, mabitbit akong sa barangay na makikaon naman. So, imbitado ng imbitar man. Oo. Yes, iyo po. Kaya, so host, nagngalas na, sisinay ng mga puncho pilatong ininyaw, hindi ko lang Magbilibid. na nakikaon. Masupog man na taraman mo. Totoo O sisay ka yan. mo. O sisay ka mo, bako mo kami imbitado layas. Dahil mo, masupog. Oh, deman Opo, pwede di kita. pwede. Bako naman kita tawo yan. Bako na Correct. ugali kita wang arog ka yan. Ano? Iyo nga ni po. Pero sa part kang host talaga, sir. Ano, medyo Insulto baga po yan. Oo. Sa daing modo baga po yan. Oo. Ang inimbitaran mo sa so inimbitaran mo, nagbitbit ki sa kong barangay. Lal- Dahil lamang ka mo kamidbit kan host. lalo na kung per plate, Iyo nga ni po. antig bayadan. Ano kaya ang mga tugang sa araw kaning mga handaan, ano, minsan per plate, per head ang bilang. Yes. Oo. Opo, kaya baga po, ikaw bagang lalo na sa mga formal events, Oo. lalo na sa mga wedding reception or birthday o kung ano, mga formal dinner. Mm-mm. Kaya baga, ikaw bagang titipad ka sa mga invitasyon, responde, silvo play, Yes. RSVP. Oo. Galing maaraman, kung pirang eksaktong maimbita, ma-attender. Tama, Correct. tama. Buda nagkakaigwa ng head count, di Mm-mm. ba? Yes. Mm-mm. Mahiling talaga yan. Takaning maging accurate so pagkaon and then kung magdakol sa bisita ahead of time, baka preparan. May pasobra lamang. Oo. Yes. Paano kan mabibigla kita pag inibitaran ko so amigo kong saro nagdarki 15. Ngayon nga ni, sis eh. Warang tada. Yung nga ni po. Tapos ropa, di nakikaon na. Mhm. Nakikaon na nga sa handa. Mhm. Day pa nga ni, naabot pa sana, may bit-bit na pala nalaganan. Mahaga daw nga kayo. Nita idara ko nga daw sa harong. Magad kita Pas, tada. pasiguruhon bako ito tada, bako tada. Bako tada. Ano, pabalo so, ulit. so yaon mismo duman. Yaon Oo, mismo duman sa... ipapabalo. Oo. Ano yan? Day pa nga nila man nagkakuakit plato para siya magkaon. Nagluwas na kilaganan. Mahaga May daw lamang pigsiparar nga kayo. Nita na. uli ko nga sa harong. Pasiguro. Yan ang pasiguro. Salang Sige po. pasiguro. Yung nga ni po. Iyo baga. Tapos, Mhm. igwa pa, di nakikaon na. Nakikaon na nga ni. Matatsara pa kang pagkaon. Bako O, man ano mo nga daw nga masira. pagkaon? Mm. Ano mo daw nga makuniton nga pagkaon? Matabangon nga ya. Sulit-sun nga ya. Garo nga ya bubble gum. Yes. Di masapa-sapa din. Isipon ta sir, ano, halimbawa, nagibuta Opo. yan. Nagibuta yan. Yan na bagay na yan. Ano? Nakikaon kita, nabasog kita, nagluwas kita. Pag abot ta pagluwas ta sa reception, nailing to sa amiga ta, nakachika-chika ta. Mm-mm. Chinikahan ta, sulit-sun nga ya. Garo nga ya, anoan? Garo nga ya, bubble gum. No? Makunit. Bako na crispy tayo. Sorry, ang Nanlibak ka palugod. nanglibak nga ni. Libak. Ang problema, kung umistorya, so inistoryahan mo, Oho. duman sa nagpakakan sa imo. Yes. Oh. Oo. Yung nga ni po. Bako na niyan. Nagsabi ba ka, nag-boomerang sa kabuahan mo. Oh.
your foolishness will go back to your body. Yes. Ano? So, pasalamat na lang garo kita na nakakaon kita, naimbitaran kita, narumduman kita sa saindang okasyon. Yung Ano? nga po. Bako- O kundi baga po, so simpleng up na sa neighbors. Oo. O sabi yung tang may pagkaon kita. Ay, dakulon mo nito, masayag man kung dito ni mo ubos, di ihiras ka Ihiras. lamang. Oo. So hinirasan mo, mareklamo pa. Oo naman daw ngayon eh, ano yan, suti ko ngayon hindi kakaon. So di ko ngayon gusto. Tapos Tapos ko na, lamang yung masiram. so tada pa ngayon ini. Oh, nagpinaong nga sa kuya. Nata do taarog ka yan sir and partner A. Pag Iyan may ang mga medyo- nare-receive kita, imbis na magpasalamat, we complain. Totoo. Diba? Totoo yan. Ano, And dakulon ako. nagkukumpara pa kita. Sa kagurangan ko sa mundo. sa aloy-aloy naman kaya ko sa mundo. Oo. Bako naman kita ipinangaki kang kaso saro sana. Ano? Okay. May mga personally na experience ko talaga yan. No? Totoo po yan. Sa fiestahan. Sabi ba mga ingrato. Sa fiestahan. Mareklamong daing siram pero may balon sa bag. Yung nga po. Tapos, ikaw nga ni, may irinuman, biglang isuusok man sa buhay na naman sa inuman. Iyo. Tapos, ano yan, malayaw nga ni mag-inom, iyo man ang makusugan, mag-ubos kan pulutan. Pulutan. Tigagi sa istorya. Ay. Tapos ang iba, di nakisabay na sa inuman. Mhm. Pag napultok na, iyo pa ang puon kayo paribok. Iyo pa. Inanggan. So daing ambag. Iyo pa ang paribok, iyo pa ang unason. Ay. Iyo pa ang sigingan yan order. Oo, minsan ayo talaga. Ako na Iyo ngaya ang bahala ngaya sa sisig. Oho. Tagamot kan sisig, siya managad sa bahala, siya ang uminubos kan sisig. Nagkubos. Tapos Dito oni, na ang bag. last na po yung na ano, tibat balingawan ko. Okay. Marauton o galing yung Pilipino, nangangipuhanan sa imo, mautang. Mhm. Maski alangan, inaurasan ka na daw, maski alaunang maaga. Maaga. yan. Oho. Tuktukan ka na ganun, ka na gatunungan, tanganin mo tamang subli kung ano para sa pangangipuhanan. Mhm. Pag sisingilon mo na, Dagi. nangutang sa imong alanganin, ikapang patakoton. O Oo. ano ka na, di ka lamang yung makahalat kang pagbayad ko. O yun, permi ka man aprita. Kakada imong Iyo supo. pa so nadagit adi. Kam Yung panahon na pagdagit. nagsubli siya, maski matanga, nagtuktok siya. Yes. Ano yan, pinukaw ka pa, pinirit ka ng gad, nakaipuhan talaga niya. Nailing mo Tapos na pag baga. mabayad na, iyo pandagit, iyo pa nga nan, kuminsan baga, yan sa mga bako urbanized areas baga, kuminsan, bukod ng kapakisundang. Mm. So Di ka ngayon. na-play mo. Dahil ka ngayon nakakasabot na dahil ngayon akong kwartangon yan. No? Kinuha Taon na, dahil ka pabayadan. Birthday ko na naman ngaya. Oo. Inutang mo sa ko kang Birthday ko. Nakapira ng birthday. ha? Ngunyan nga birthday ko na naman. Dahil ka pa nagbabayad. Oh, nailing na bagaan. Yung nga minsan nga may kasabihan ka iyan Sir Buboy na Yan po. ang pag-utang bait, Oho. pagsingil Pagsingil, galit. Yun ang hanggan po. Oo. Anyway, salamat Okay, po. salamat Magandang po. Sige, hapon. thank you so Okay. much. Maraming salamat. Salamat kay Sir Buboy. Totoo Totoo baga, ito, partner. partner. Yaon Yes. iyan. Nangyayarian sa Oo, palibot. realidad. Diba? Realidad. Ano? And then, hindi sa mga bagay na dapat nyatang paghiling-hilingon kung tama ba ya ini? Imagineon mo, tinawan mo, balikan ta sa burger na tinao mo sa kuya na daing siram. Tinatsaran ta ka pa. Ano man ngayon burger sana. Daing ngayon panulak. Correct. Di ba? Kung ako so nagtao sa imo kang burger, ako pa sumasusupog sa imo. Oo. Nagreklamo pa. Oo. Di ba? Gari ka pa sa ma-offend. Ayo, Na may sala ay sa or iyo palan, diba? dae ko nasabayan palan ki panula. Dai talag. Sorry na tayos na ang kinayay ko. Yes. Alagad partner, igwaman baga na mahilig ka magtao. Alagad, pag nagpunto ka magtao, may masasabi man giraray sa imo. Mhm. Mas nagiging maraot ka lugod. Yes. May caller pa kita. Makaigwa pa ini ki. Sige po. Ano ini? Hello? Okay, hello.
Hello, Kuya E. Yes, good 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 afternoon. Good afternoon. afternoon. Sisay po ini, madam. Si Ate Len Guerrara. Ate From Daraga. Len. Opo. Ate Len, Opo. Pa, pira na po ang edad nga ni? ah, T5, T7. Pira po? T7. 57. T7. Yan po. Okay. So, Opo. Ate Len, Pa. ano na po ang mga na-experiensyahan mo na sa iling mo toxic na pag-uugali kisarong tao? Kadakol po. Araw kang crab Mentality. mentality. Opo. Oo. Pag nag-aasenso ka, pwedeng Guyod anohon ka, kabitan Gududon ka ka, pababa. para i-down ka. Mhm. Pero po, sa tuyang mga Kristiyano, Mhm. dapat ikaagtaan sa tuyang sa diri, sa baga sa Bible na, Mhm. halimbawa, pag invite kita, okasyon. Opo. Sabi po sa Bible, daid kita magpili kan tukawan na first class o kaya nasa Inutan. magayon. Opo, Okay. nasa Mhm. inutan. Mhm. Piliun ta so pinakaminos. Mhm. Kasi kung duinyo may inimbitara na mas duman sa mas importante, Mhm. mapapasupog kita. Mhm. Kaya kung alimbawa daiman, kung kita napansin na ining bisita ini, alimbawa ako, Mhm. taraman ako na, uy nga, tatayaon ka, o duman ka na, marina digdig, duman ka. Mhm. Mas, po ito, iuurgulyo kan sa dirita. Humbleness. Opo, may halaga para sa sainda. Maging Kaya- humble kita. Opo. Sabi po baga dyan sa Bible, mamataas. Kaya- Mhm. Ang po, duman, na maging po kita, aware kita sa mga ginigibota. Pako kita maging mapagmataas, Mhm. magpakumbaba kita. Buda, pag po baga, okasyon, Yes. Mhm. bako man gabos talaga marahay an i-appreciate sa imo dahil iba-iba po bagaan kursunada kan tawo. Opo. Mm-mm. Dapat po daita na iyan so parang i-down ta ang tawo na naggastos na ngani, Mhm. Okay. nagastos na ngani, nagpagal na, ikamaduman makao na lang. O mas mag-observe lang po kita kung ano ang ginigibukan sa tuyang tawo. Mhm. Yun baga po hiling na saro bagang orgulyo sa sarong tao na na invite ka sa okasyon na ito o ano man ang mga katatsaran kan sa pagkaon, dito na po pagpansinon ito dahil ito iyo anak kaya na ninda para Correct. duman. Opo. Opo. Pasalamat na sana kita, ma'am, Hello? Nawara si Madam. Pasalamat man kita at least nakauron ta si madam ngayon na pagkahapon. Ayan na. Yun Ayan si na. Madam. Mm-mm. Sige po. Sabi ko, may mga siring pag-ugali niya. So, tapos, pero tumon mo tulo, so, makadara ka po. Ay, Mhm. lingon po, magbirik-birik kita. Sa kataraning tamay, mas nangangaipo pang pwedeng matawan. Nakita ko minsan, sobra naman sa tuyang sa harong. Mhm. Nakita dapat pag maka-interest kang ituon duman. Yes. Yan lang po. Okay. Thank you. Salamaton po, Madam. Thank you so much. Yes po. Opo, sige. Okay, so magayon na itong sinabi man ni Ma'am Len. Mm-mm. Kasi sabi niya, kung ano ang tigduman ta, mas marahay kung apresyaron ta. 'Di ba? Dahil na kita magparareklamo. Yes. Sabi niya nga ni, pag pag abot sa tukawan, Oho. ah, Piliun ta, so dahil kita sa garo or Pinaka- baga garo atribida ang style, oo. no? So, kung sa aran ni sa
kung saan aran ni sa happenings, halimbawa, may sa pagabot sa tukawan, no? Matukaw kita sa pinaka-convenienteng tukawan na kung saan kung ano ang mangyayari, mahihiling ta. Okay. Kung ano ang magkakaigwa, makakakakuha kita. Mhm. 'Di ba? Yes. Hindi ta aram so tinukawan ta tukawan pala nito Naka-reserve pala. Naka-reserve. O yung mapapasupong ka man ng ganun. Oo, Kasi halimbawa sa kasalan dahil hangad kita magtukaw naman sa pinakainutan. Oo. So, groom and bride ang matukaw duman, ha? Baka masala kita, partner. Correct. 'Di ba? Sabi ni 120, hello tabi sa indong duwa marahay na hapon. Ready naman kami magdangog sa topic ni indong niya na hapon. Panahon kang paghurup-hurup ka mga nagibo kang lambang saro kang tawo. Lalo na ngunya na madali na ang Holy Week. Oo. Salamat po. Correct. Sabi man ni 477, uni Jenna apo ko, 7 years old, maski ano itao mo kimo yan niya o abo niya, may ligayahan ka ta. Thank you perme ang itataram sa imo. Iyan Oo, na. yan. Dapat ituro ta yan. Always be Akit pa thankful. yan. Pero may kitang magpasalamat. Opo. No, bako na kung tinaunan ta na, tinatsaran ta pa. Sabi ni Good PM, Kuya A, may mga tao talaga na basog na, Okay. may reklamo pa sa pinakaon sa iya. Nagakaon na may dara pa paguli iyan, dapat ang mabago kang sarong tao. Pasalamat, dapat nabasog na siya. Hiba. Though, parang depende man kasi baga sa dinuman mong okasyon kung Oo. igwa man talaga ning suro sobrahon, diba? Oo. Si Shandy kan ligaw, maray na pagkahapon sa imo, Oo, Shandy. maray na pagkahapon and maray na pagkahapon man kay sa ini. Baka so ex mo yan. Iba man. Sige. Sige. Mapadagos kita taod-taod, ining sa ilingta na dapat niya tong paghururup-hurupan mananggad sa mga ugali na medyo bako marahi sa sa sosyedad, Correct, no? Oo. Maitama ta lamang, Sorry sa mga tatamaan. May tatamaan talaga. Sorry sa mga tatamaan. Pero sabi nga bato-bato sa langit. Ang samaan, huwag magalit. Oh, yes. Babalik kita oras, alas 2:31. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maski sa iba ka magpuod, sa Red Horse man sa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Tiktiman sa naan pulik mo, tiktiman sa naan pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer man sa naan pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Siyempre, kaibanan man si Ate Jen. Yes, maray na pagkahapon man po, giraray sa Indo. Alat lang. So sa ko yung microphone. Sige, balikan ta sa tuyang pinag-ulay-ulayan partner, kasubago, na some of our culture, na di ko aram kung kultura na talaga or baka nakaugalian na, no? Dakol ang nagsasabi na ano yan, pag-abot naman sa pagkaon, yutulos ang naisipan partner, no? Which is nangyayari talaga sa satuyang palibot. Nangyayari talaga sa satuyang palibot kung ano ang mga bagay-bagay na iyan, ano? And then saro lang ang gustong sabihong kayan na daiuyon ang kadaklan sa araw kaiyan na bagay. So, sa iligta, kung daiuyon, nauuyonan, ang gigibuhon ta kay ni babaguhon ta. Yes, no? iyo baga. Or iiwasan ta. Opo. Nagibuhon. No? Para sa karahayan. Karahayan ni Say. Karahayan kan gabos. No? Yan. And then, kung sa pamilya, gwa kita kaiyan, ano? Pwede tama na, uy, di ka kaiyan. Ano ta? What if mangyari yan sa Lalo satuya? na sa mga aki ibaga, Correct. at least pwede pa mabago and dakulaan. Sabi nga ni Father Bron kasuhapon, sa mata ng bata, ang ginagawa ng matanda ay tama. Yes. Kung kita, may edad na kita, no? Araw ka nagibuta, sa mga aki ta, sa mga pamangkin ta. So kung sisi nakakahiling sa tuya, iyo ang iisipon ninda. Correct. Ang pag-isip ninda, tama ito. May caller kita, ngunyan. Okay. Hello? Maray na Maray na hapon. hapon. Ayan. Okay. Sir May Buboy. naramdaman lang ako pa. Okay. Go ahead. Ini po nadako ko ng istorya. Lalo na this applies to those abroad, Okay. OFWs or those who want to migrate abroad. Ang maroton ng ugali kan Pilipino, iyon tried sa kapwa Pilipino. Nagiging trader sa kapwa Pilipino. Iyo po. Like something like na, syempre, ikaw ka ng mga immigration number, something like that, documents or something, or a registered alien number, alien abroad. Ngunyan, ang ibang Pilipino dapat, pag naraman na Pilipinoan, iyo ang mas traidor, susagin man na pagkadahon ka, pero yun pala, magigibuo ng makaot sa imo, or pwedeng i-report ka na lang sa immigration or something na magkakakurang kapasinda. Iyo yan ang nangyayari sa abroad. Iyo po, kundi siguro pwedeng traidoran ka na sa biglang mawawalan ka sa trabaho na kung anong milagro kung ginibo ka at nakabisado na niya daw ng mga pasistema. Oo. Yan ang mga na makatakot. For the sake of money. Igwa ka yan. Siguro kung igwa kang pigtatao ang ibang lugar o ibang nasyon na kumbaga pabuyas. Reward money. Reward. Lalo na kung sa mga TNT. Oo.
Pag naharaman yan, i-report ka. May reward po sinda. Mm. Maybe. And then, I'm just speculating today kung mapara magdetalye. But something like that was not ko. Yan, for the sake na magkakaigwa sinda, mapasubo sinda kitawo. Opo, o kundi, let's say not for the money. So, we can connect it naman sa crab mentality. Oo. Yes, iyo Na, ba? pero nga may kakumpetensya na nga ako, kapwa Pilipino. Mhm. Karamdaman na po, nakulo ng Pilipino, naori sa kapwa Pilipino. Correct. Just the same baga po na pinahiling na nag-asinso na, magi-magi-pagi, mamaldisyon nun, magi-magi-gabos kami, just nga, nang lumagpag ito. Oo. Kung kaya ako maasenso, tingnan with you. Sumabay ka na sa kuya Maluluwas sa so pagkainggit. Kung ano doon ngaya ako kang bulos kan salog, siguraduhon ko ngayon nakakabitan ta ka, sabay kitang duwa. Sabay na kitang malamos. Di ba ka Totoo. Totoo. Maurihon na, makurihon pa. Okay. Correct. Totoo. Exactly Kaya yan. po, narunuman ko lang po yan. Sige po, thank you. Yes, thank you so Mapanos. much. Totoo yan. Nata daw ta may mga arugan. Yan po mga tugang ang dapat na siguro ko halion ta sa sistema ta. No? Halion ta sa sistema ta na arog kaya ng satuya na kaisipan, no? Imbis na tumabang kita sa satuyang kapwa na mamakarhay, kita pa so nagpapasubo sa inda. Opo, oo. Sabi baga partner, ingit daa ang pinagigikanan kay Arog Kayan. Inggit. Oo, kumbaga ano yan, gatol sa lawas ngaya iyak. Diba? Oo. Kung kinalalamangan. Correct. Uni partner, sabi digdi, yung belief na investment or / Okay. retirement fund ang anak. Yung mentality daw na baka itong anak ko na ito ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Sa mga magurang, siguro ko 99%, no? Or data Arab, no? Kung perang porsyento. Data Arab, pero dakol akong nahihiling na paklasihon ko ngayon ita. Yung ngayon ang Yung mapayaman matabang. sa kuya. Yung pigihiling ninda na pwede makatabang na mag-angat ang sa inyong kabuhayan, pagkabuhay, di ba? Yes. Ali ni kay Ayane. Sumentalidad da po mga tugang na baka ining aki ko ang mapayaman sa ko. Ining aki ko ang madarasa mo sa kaginhawahan. Which is not bad kung ang aki magtao man ng God King. Ano iyan? Ni arog ka yan na pagkabuhay. Yes. No? Pero data man dapat iasa. No? Giri, tatabangan ta, pero malaom kita ning kapalit o katukal ka Oo. tabang na itinao mo. Kumbaga, sabi nga, retirement fund daw or investment. Yes. No? Sarong daw, mahanap daw kita makakaulay regarding didi kung ang aki ba talaga sarong investment iyan. Iyo. Na minsan, Pwede. papaklasiyon ko ngayon ito. Iyo ngayon yung maahon sa kahirapan. Yeah. Di ba? Especially kung kung bako mo man talaga mayor na familia baga or naki-star ka sa ibang harong, madalas iyan nangyayari, partner. Correct. Halimbawa ako, nag-i-star ako sa ibang harong. Tapos pinaklase ako. So, syempre ang pag-iisip baga minsan ma-invest ngayon ako, digdi patapuson ko ini. Alagad malaom sinda na babalikan mo. Babalikan ngayon. Sige ngayon, tatabangan ta ngayon mag-eskwela ngon yan. Oo. Pagkatapos mo ngayon, maghanap ka na kitrabaho, tapatrabaho ta ngayon ining arong ta ngayon digde. No? Ipatulo ta ngayon ining iskalon. Dahil man na maraot kung ang aki tatao mag-uli, Opo. tatao magbalik kan utang na buot sa mga Correct. magurang. No? Yes, opo. Pasalamat na sa nakita duman. Opo. Sabi kan iba, ano na sa nangyayari reward, no? Bako yan, bako da investment na magkakaiwa kita ning ROI or return of investment. Yes. Di ba? oo.
So, iyo mananggal. Kung mapaklase kita, that is our obligation para sa mga kaakian ta. Na mataos sa matawan sin dali Swertehan na magay lang putoro. kung talagang iyan na aking iyan, talagang makakarumdum. As in, tatao talaga magbalik kung ano ang naresibi niya sa buhay. Correct. Diba? May nagsabi, digdi, Pinoy popular music. Biritan to the point na sa pawan sessions ang nangyayari. Kamo po mga tugang, igwa lamang kamong nailing or naaraman na naarog ka ng mga ugali na dapat nyatang paghurup-hurupan, pag-isip-isipan kung nakakagayon ba talagang yan yung pikigibo ko? Opo. Nakakagayon ba yan? Kuya ay dapat maalis din yung ugali ng isang tao na nakakapunta lang sa'yo at naaalala ka lang kapag nangunguta. O kaya may kaipuhan. Pag may kaipuhan ka sa nahihiling, Iyo, kadakol ka yan, no? Kasi, iyo. pero, ang iba kasi baga, may narason, ay, bisihon ngaya ako, kadakol kaya ngaya akong pinagigibo. Kaya, di, taka narurumduman. Yes. Narurumduman ta ka pag may problema ako. Totoo. May mga arog talaga ka iyan. Ano? Sabi ni minsan, pasalubong / palibre culture. Okay. Most of the people who ask for this usually are the people who I owe nothing. Usually baga partner. Mapasiri nga ako sa Manila ngaya sa Sabado. Ang yan, di mangyayari yan, naka-lockdown naman. Ano? Yes. Mapasiri nga ako. Maibang bansa nga ako. Ano iyan? Ma-relax lamang nga yata. Medyo natawan niya akong break niya sa trabaho. Oo. Mapa Singapore lang nga ako. Padi nga ya. Size 6 nga ang sa kuyang bitis. Padi nga ya, size 7 nga sa kong bitis. O nga ya, sumagayunon nga yang paha. Diba? Automatic! May demand to, Los. May demand. Opo. No? Siguro ko sa part kang, sa part kang maali. Gari masupog ka na sana. Dahil na ako maali. Imbis na nai-enjoy ni Kuya or ni ate, ni tatay or ni nanay sa iyang bakasyon, na-stress siya kung ano ang ipapasalubong niya pag uli. Diba? Kwarta na sana. Masusupog siya pag uli kung warang dara. Partner, Diba? kwarta na sana. Diba? Pero, there's nothing wrong sa pasalubong and kung manlilibre. Diba? Pero kung kita na mismo maagad, no? Kung kita na mismo maagad, nga pa di maduman ka nga, baka pag uli mo, baka man nga tawanan mo man nga ako kay araw kay ni. Masakob mo man lamang ngaya ako kay. Diba? Di nakasusupgan. No? What if partner, iyo mananggad, dinarahan ka mananggad pag uli igong dara. Tapos pagbalik, pag tinauna sa imo, instead na magpasalamat ka, at arog ka ini, di ngaya ka siya. Yes. Oo. Iba man ngayang brand, arog ka ini, ba nagre-reklamo talaga kita. Yes. Correct. Ay ngaya, di man ngaya padi ngaya nakaos to so abot po sa kuya. Maluya man ngaya. Relatives casually insulting you. Ini sa mga mga kapamilya, no? Mga relatives. Relatives casually insulting you. About your weight, relationship, or relationship status, job, salary, life decision, etc., etc., and then get offended when you point out politely how inappropriate they are being. Ito naman di mabiro. Happy lang tayo. No negativity kahit pinagtatawanan nyo na lahat ng insecurities ko sa harap ng buong angkan. Good vibes lang tayo. Minsan kaya baga, halimbawa ngayon may family reunion. Ay, uya na ngaya son. Ano na ngaya iyan? Matabaon ka na. Yes. No? Medyo off mananggad talaga. May caller kita. Sige. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Good afternoon.
Good afternoon. Apo, si Sai po ini, sir. Hello, sir. Hello? Go ahead po, sir. Nawara gayud sa linya. Nayon sa linya. Alat lang. Sige, apod ka po Apod giraray, ka po, giraray. day po na, Opo. day po na Day mamate. nakalaog. Oo, day nakalaog siya, day na mamate. But anyway, yun ni partner, minsan talagang sa pamilya baga, igwa talaga ning tao na na baga tampulan ng tokso. Oo. Opo, iyo mananggad. Sa pamilya, igwa kaya, regardless kung lalaki or babae, igwa talaga sa pamilya, halimbawa kaya nag-irilingan sa magpirinsan, yan na nga si iyo ang perming pigkakararawan. Yes. Igwa talaga Iyo kiarog permi kayo. ang natatarcharan. Yes, natatatsaran. Yes. Imagine nito kung kita ito, imbes na matawan kita ning, kumbaga ma-boost kita, magkaisip kita ning ma-boost man sa tuya na confidence. Na mas ma-develop pa Oo. at sa tuyang kakayanan, di ba? Dai, nangyayari kasi Oo. aram mo na medyo may kakaiba duman sa tao, ibo-broadcast pa sa bilog na Opo, pamilya. syempre makasusupog ito. Correct. So medyo iyan ang sabi ni day kang pangaran, day sabi kan pangaran, Usually, baga lalo na pag-abot sa for example, madalas ini nangyayari sa mga graduate ngayon ng kolehiyo. Alagad, kang nagtrabaho na sa loob ng pamilya, hababa man giraray, an sa imong nakukuwang dilensya or suweldo. Pag nag-iirilingan ka mo, ay natangay aro kay ini. So may mga nasasabing negatibo, di ba? Yes. Graduate ka bang niya kay araw ka? Natangay nagtsatsaga ka ngaya dyan. Correct. Opo. Natangay ta arog sa ngaya ka iyan. Yes. Ano ta aram baka duman siya maugma. Di ba? Oo. Another one, before kita magpaaram partner, the belief that wisdom age is equals to wisdom. Oo. Okay. Therefore, older people can't be questioned. Dahil ka pwede mag-question sa mga mas gurang sa sato. Mga ahead o may edad na. Sabi ni Steel Kamote. So mga kung mga gugurang Dahil ka ngaya dyan, dahil mo ngaya pag gurang na ngaya yan sa iyo imo. ngaya ang mas may aram kaysa sa imo, diba? Sabi ni I encountered quite a lot of old people with this mentality, including my mom. I've recently had this exchange with this guy who claims he can lecture me out of atheism, and back into being sa religion just because he is older. Kumbaga, ang gusto ka ini na mas gurang sa iya na manduhan kung ano ang gibuhon niya sa buhay. Oo. Hindi mo pwede question. Hindi mo pwede question mas gurang siya sa imo. Kita bagang Pilipino talaga. Yaon iyan. Yaon iyan. So, paggalang ta. Pagrespeto ta. Because mas matuay ni sa tuya, madangog kita digdi. Alagad, when it comes to parang bako decision all the time. in life, Yes. decision sa buhay, Giri kita pwede diktahan. Diba? mag-agom ka na ngaya sa pagbalik ko ngaya digdi, ma-abroad nga ko, pagbalik ko ngaya digdi, may agom ka na dapat, ha? Ikaw, syempre. Sisayang mo ngaya ang lahi ta. Diba? Okay. Kumbaga, makulog man talaga sa buot yan. Yes. So yan sa mga nagkaperang mga pag-uugali ka mga Pilipino na talagang toxic na. And of course, dapat ang pagnilay-nilayan, paggurup-gurupan, na ngunya na maabot na, maobserbar kita kang Holy Week. Correct. Baad lamang po, pwede tang mabago. Diba? Hurup-hurupan ta. Sabi ni Kuya, hi Kuya, isa po akong mother. Pig encourage ko po mga